Minutu ikus, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, ho Prezidente Partidu PLP, Taur Matan Ruak, hadame malu liuhusi hakuak malu, ida-ne'e mak kultura Timor-Leste. Deputadu Bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, sesta-feira ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál dehan, polítika mak halo konflitu ba malu, maibé hanesan umanu sempre iha respeitu malu, tanba nasaun nia futuru iha timoroan sira-nia liman. Deputadu Mandati agradese tanba líder rezisténsia, liuliu Xanana Gusmão, ho Taur Matan Ruak, ikus mai hasoru malu no hakuak malu signifika ida-ne'e mak unidade nasionál. Rezisténsia sira-ne'e, karik ida-ne'e mak sai dalan úniku ba sira para hamutuk iha futuru. La úniku ida, dalan ne'e barak. Boa vontade iha. Adat malu, boa vontade iha. Jangan ita, ohin hakuak malu, aban hirus malu. Diferensa ne'e ha'u sempre, ne'e, ita-boot sira sempre, diferensa ne'e tenke iha. Mas hatene aproveita, esplora diferensa ne'e ka lae. Diferensa ne'e la'ós halo ita para hirus malu, justru diferensa ne'e iha para ita besik malu liu. Tan ida-ne'e halo malu para berkembang. Porque se lae ita jadi kanak-kanak nafatin. Kuandu ita tama ona diferensa iha, tama diálogu, halo com que ita hanoin. Nuansa hanoin ne'e semakin luas. Ne'e ka lae? Agora, se ida-idak taka dalan, taka an, mas jadi anak-anak. Hanesan ita-boot dehan ita líder nasionál, mas la líder nasionál ida. Ita labele halo fali Timor ne'e jadi taman anak-anak. Karik tanba de'it atu entrega podér ba malu ne'e, obriga sira atu hakuak malu ka? Bele hanesan ne'e ka lae, ita la hatene, mas o que sira-ne'e hasoru malu. Ne'e ka lae? Karik além ne'e sira la di'ak malu tanba konsekuénsia polítika ka mai husi intensaun Sé mak dehan sira la di'ak malu? La iha komunikasaun, ne'ebá. Hanesan ne'ebá dehan. Mas la di'ak malu, la hatene. Iha parte seluk, bankada partidu KHUNTO, António Verdial hateten, durante luta ba estabilidade nasionál, realidade hatudu ba líder rezisténsia sira komesa hamutuk, ne'e grasa ida. Tuir nia, polítika no lei ne'e ema mak halo, nune'e labele hirus malu tanba de'it polítika, presiza unidade tanba nasaun nia futuru importante liu. Ha'u haree husi parte perspetiva kulturál ema Timor nian. Ida-ne'e mak ita kultura ema Timor-Leste nian. Importante atu bá ne'ebé de'it, fila bá ne'ebé de'it, mai husi ne'ebé, bá iha ne'ebé, importante mak ne'e respeitu malu, solidariedade ba malu, fó liman ba malu, hakuak malu, atu nune'e domin ne'e bele mosu. Kuandu domin iha ona, mak buat hotu-hotu ne'e dalan ne'e luan ba ita. Dala ida tan, hodi bankada KHUNTO nian atu hatete de'it. Haksolok, haree, aktu no atitude ne'ebé ita-nia maun boot, Comandante em Chefe das Falange, maun Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia maun Taur Matan Ruak, hanesan Vise-Xefe Estadu Maiór hakuak malu iha biban minutu ikus, wainhira atu hakotu oitavu governu konstitusionál. Ne'ebé, atu hatete de'it, hanesan oan, hanesan alin, hanesan sidadaun timorense responsavel, atu hatete de'it katak ne'e aktu no atitude ida ne'ebé furak no solok tebetebes ba povu Timor-Leste. Maske sira durante ne'e kria ódiu no vingansa ba malu, tanba konsekuénsia polítika mak nune'e, maibé sei iha dame no kria unidade nasionál, tanba futuru nasaun tenke hamutuk. Imelda Fátima, Cardenho Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.